ja meie järgmine uudis tuleb otse Postimehest ja siin on selline pealkiri: lumememme salavarane kadumine. Esmaspäeval Nõmme... Aga miks politsei teid otsima ei hakanud, kui ta ära kadus? Seda ei tea, aga ma tsiteerin siit natuke. Esmaspäeval Nõmmekaid Vabaduse puieste ja Valdeku tänava ristmikul rõõmustanud lumemem oli eilseks kadunud. Linnavõimu sõnul tekitas mem liiklusohtlike olukordi. Aga mõtle, kui kohe oleks olnud, kui keegi oleks lumememmel otsa sõitud, siis oleks kiirabi ka vaja läinud kohe. Ja, et, aga kiirabi on mis? Kui mõtle, lumemem läheb juppide sul kokku vaja tagasi panna. Ja et näiteks, kuidas saab lumemem tekitada liiklusohtlike olukordi, et kas ta oli nagu... Kas ta oli nüüd seksikas lumemem või ta olnud seksikas? Tavaliselt kui naised vaata seisavad tee ääres, siis mehed vaata kipuvad ka kraavi sõitma, et ma ei tea, võibolla lumememmed on seksikad näiteks lume nende lumesahkadele. Lumesahkade nende aut juhtidele nagu. Aga või siis aga ma ei tea, kas ta oli naissoost lumemem või meessoost. Ja see on ka nagu kui siis kui mõni kui tal meestas, siis võibolla gei auto ja sõida olid nagu ka pöördes. See on veel kolmas võimalus, ei tea. Memme asupaik oli hoolikalt puhtaks rogitud, kuigi samal ristmikul oli nii mõneski kohas raske üle tee minna, sest ülekäigu raja algust kattis paks lumesopp. Ma arvan, et jah, et keegi maksis kätte lumemehega. Aga tegelikult mina nägin veel ühte lumememme. Ma nägin selle Sikkupilli Prisma üle tee, see oli ka umbes samal ajal. Ja oli ka väga suur lumemem ja tegelikult teda ei korrekstanud lihtsalt keegi ära. Kõik vaatasid bussi akendest, kui te vaatasid inimesed naersid. Mm-hmm. Aga kõik vaatasid. Jah. Aga minu vast oleks võinud ju nendest mingid reklaami tahvlid teha, mingid reklaami plakatid peale panna. Või siis vastub, et keegi oleks teinud pilti, oleks lumemem küll ära koristanud eest, aga oleks lumememest pilti teinud ja nendel prügiga astid peab või sellest lumememest pilti teha. Et mina olin siin. Mina. Ja siit. Aga ja ma ei näe, vaata pildi peal on näha, et porgandit ja ninaks pandud huvitavalt. Majanduskriis on, et inimesed ei raatsi enam oma söögikraami panna, et ma ei näe, kus hammast asemel on nüüd viinavarjad vaevalt, et on vist ikka nagu mingisugused tammeterud. Pildi all on kirjutatud, et lumi tuleb detsembris tagasi luba silma ja. Aga lume me võibolla rääkis ka, ega me vaata, see on, siin ei ole kirjutatud, kes seda ütles, ilma jaam, eks ole. Foto on küll Liis Treiman. Ma arvan. Aga äkki see Liis Treiman oli ise selle lumemem. Ma arvan, et see lumemem... Äkki suri kostüüm oopi, äkki polki päris lumemem. Lumemem ütles nagu Schwarzenegger teinud vaatelis.